Alasan live kepanjangan, cak kami tutup dari anu, kemarin. Apo nyo ado TikTok tu? YouTube. Kami live di Bigo. Eh, bayar live di Bigo tak? Hah? 20 ribu. Buka-buka kunci kan. Kalau jalan aja tinggi. Ada pancas tu jalan ah. Di tampek colokan apa? Colokan pancas. Malengah Kak Rena, kalau tarang. Pancas sipit. Malengah Kak Rena langsung tarang. Tapi kok mah ka situ Kak Rena? Di Arkes, Jalok. Nah, kan? Ada kan? Ya, pasti kan. Ndak, ndak, itu dah, itu pancas sepi nah. Tacolokan deh, Bang. Itu pancas sepi nah, ndak mah, ndak mah tu. Pancas sepi lah, sudah. Ini untuk pancas apa ya? Awak. Tu lah, di dinding Arkes lah. Ada nggak? Kan? Malengah Kak Rena tu dalam, dia dah payah. Itu malengah. Wih, ayo aura ya. Bersinar. Bersinar aurat, aurora. Aurora. Nak deh. Bersinar aurat nak. Bang, kok dak artis ya, Bang? Ndak barek motor. Ndak barek motor. Ndak ada, ndak apa ada. Satu buah permintaan maaf, burung disangka.